Maitei horyvéva pende saludami Nelson Quintana. Vy'apave maymave mbo'ehárape. Tuichaite mba'e mbo'ehára ohekombo'éva mitãme ikatu hag̃uáicha oreko arandu ikatu hag̃uáicha ojedesarrolla como persona. Upévare arrendimi peteĩ homenaje enterove mbo'ehárape ko hi'ára rehegua ñe'ẽ yvoty hérava che mbo'eharépe. Oiméva reko che korasõkuápe, chemoirũvakói opa araite, ha che apytu'ũme ipoty ojajáiva arandu oñotỹva che mbo'ehare. Chéve hesakã tape iñypytũva, akyhyje'ỹre asẽma aguata, amyasãi hag̃ua arandu aipo'óva tape yvotyty jaipykúi hag̃ua. Pévare voínte che ñe'ẽ yvotýpe, che mbo'eharépe ame'ẽ aguyje, reikóne opa ára che korasõkuápe ha che apytu'ũme ne remimbo'e. Aguyjémante.